Sekarang banyak ndak, Pak Polisi, judi online? Ah, di Tanah Abang ambo mangaji 3 hari nan lalu, Pak. Tanah Abang tu kini ndak sarupo dulu lai, Pak. Yo tanah se tingga lai. Ya kan? Abangnyo ndak manggaleh lai. Karano urang ka mambali ndak ado. Uang ini sekarang, Pak Ustadz, kecek seorang polisi, itu banyak beredar di judi online. Jadi, uang itu hilang di pasar. Judi online tu ambo kecekan, Pak, nyo manangan urang agak surang, nyo kalahan urang agak 1000. Iya kan? Ah, itu. Ndak ado judi nan banda nan ka kalah, Pak. Pasti urang nan ikuik bajudi nan ka abih. Dan judi itu lingkaran setan. Nan kalah panasaran, nan manang ketagihan. Apo bilo ka barakhir?